mõtled pühapuid veel tooma minna, kus veel muutub suhkruks vahtramahl sinu suus. Kes küll teab, mis ojas käivad joomas hirved, kes veel kuulab linde, kui on laulmas hirved, kuuled langeb laaste sinu endagi puus. Laaste istu ikka, kui lapse põl sul meeles, sääl kus kord viie puud, saatsid sinu teele, sääl ei või kõne. Karsket vahtramahla maiku, äkki lõikub vaikusesse killjude saak. Hoia nagu kodumaja metsa nõlve, hoia muutumatult nagu lapse.
Ja ega õpetaja ei saagi õpetada oskust. Õpetaja saab anda pildi või selle suure pildi, kui õpilane saab suutele vastu võtma. Et see on siiski ikkagi nii, aga see skeletile peab jah liha kasvatama õpilane ise peale. See puu on siin viimase tormiga maha kukkunud ja lihtsalt tuleb ta teha väikeseks sama puudeks ja oksad tulle. See on väga täpselt juure pealt kukkunud. Et juur on natuke mäda ka ennem olnud. Laseks tal looduslikult ära mädaneda, okste vahel saaksid linnutpesa teha ja mingid muud sitikad sallikad elaksid. Et siin on kohti küll, kus ma pole olen lasnud lihtsalt puul niimoodi olla nagu ta on. Aga siin ma tahaks nagu niita järgmine aasta selle koha pealt. Nii, selle sõdel, millis tuleb oksad tegema? Näe, võtab sealt ühe oksa ja või näe, seal on üks oks, võtta ta väiksem oksa. Ja säde, sulle sobib see oks. Näe. Kas on? Aga vist küll, jah. Võib-olla annab selle väikem seal sädele. Võta väikem. Ära mõlemalt võtta. Näe, säde, mie võtta hele käest see oks ja hele võtab selle siit. Mida? Aga kui on suured ja väiksed koos, siis nad mängivad. Isegi töö tegemine peab olema mäng. Et kui isa ema õpetavad lapsele midagi, siis see ei tohi olla nagu tõsise töö tegemisena, vaid see peab olema läbi mängu õpetatud. Me lähme rukkist lõikama, kes ta pihku köita. Kas armas sõber tahad saaga meie seltsi heita? Mina otsin ja sina otsin ja iga üks otsib oma. Ja mina leidsin ja sina leidsid, kes oled meie ilma, ilma. Kell üks, munagi
palaveli, kell viis, mis siis, kell kuus, piipsus, kell seitse, seisa paigal, kell kaheksa, katta laud, kell üheksa, ütle mulle, kell kümme, küllalt sai, kell üksteist, hüppa püksi, kell kaksteist, karga porri. Kell üks, munaküps, kell kaks, karjalaps, kell kolm, teetolm, kell neli, vanaveeli, kell viis, mis siis, kell kuus, piipsuus, kell seitse, seisa paigal, kell kaheksa, katsalaud, kell üheksa, ütle mulle, kell kümme, küllalt sai, kell üksteist, hüppa püksi, kell kaksteist, karja välja, kell üks, munaküps, kell kaks, karjalaps, kell kolm, teetolm, kell neli, vanaveeli, kell viis, mis siis, kell kuus, piipsus, kell seitse, seisa paigal, kell kaheksa, katalaud, kell üheks, ütle mulle, kell kümme, küllalt sai, üksteist, hüppab üksi, kaksteist, karja välja. Kes saias, mesilane aias, mis nimi, mis on sinu nimi? Käi läbi, käi läbi, käi läbi roosipõsaste ja otsi kohta, kus sa saad ja lükka teine sisse. Kes saias, mesilane aias, mis nimi, mis on sinu nimi? Käi läbi, käi läbi, käi läbi roosipõsaste ja otsi kohta, kus sa saad ja lükka teine sisse. Kus minu kallikene ilma peal, keegi oli siin ja keegi oli seal, kus minu kallikene ilma peal. Lõikama, kes tahab vihku keita, kas armas sõber tahad sa ka meie seltsi heita?
mina otsin ja sina otsid ja igaüks otsid oma. Ja mina leidsin ja sina leidsid ja keegi ei jää ilma. Olin 24-aastane neitsi, kui rukki masindamise ajal Kaar Narvet, too ilus poiss, mu õlekuhjade vahele meelitas. Pärast näidati mulle eluaeg näpuga. Talitasin ja harjasin kolhoosi mullikaid ning saatsin iga hoitud rubla Tartusse. Manivald sai õpetatud looma tohtriks, võttis naise ja ehitas alevisse maja. Ma kantsin neile liiva. Poeg oli ilus ja kuri. Mini oli ilusam ja veel kurjem. Maja jäi kitsaks, nii kitsaks, et panin käed rinnale risti ja kolisin siia, nende mändid alla. Oh, sina pettis peiukene, oh, sina pettis peiukene, ära petsida ja ära petsida ja ära petsida ma, ära petsid pere pene neiu, ära petsid pere pene neiu, tõotasid tõldas pidada, tõotasid tõldas pidada, lubasid kätkis kiigutada, lubasid kätkis kiigutada, lubasid teha kolmed kingad, lubasid teha kolmed kingad, ühed olid luised, teised puised, ühed olid luised, teised puised, kolmandad olid kivised,
kivised kingad, kolmandad olid kivised kingad, luukingad, lustikingad, luukingad, lustikingad, puukingad, pulmakingad, puukingad, pulmakingad, kivist kingad, kirikukingad, kivist kingad, kirikukingad. Unistasin juust mustast leegist ja mustade silmade särast, aga mehele läksin valgest valgemale. Mu pojad, kus te küll olete? Koju tuli vaid Hillar, keskmine. Kas tõesti on nii, nagu Eesti rahvalaulus, et esimesed heidetakse, tagumised tapetakse, keskmised koju tulevad? Mu pojad, pojukesed poisikesed, mu pisikesed pääsukesed, kuhu te jäite, valgepäised? Kuhu pean nutma minema, kibedaid pisaraid valama, mu pojad, poisikesed? Mis seal meilla tehtanekse, mis seal meilla tehtanekse, et seal suitsu tõusenekse, et seal suitsu tõusenekse, sõja leiba sõkkutakse, sõja leiba sõkkutakse, vainu kakku vaalitakse, vainu kakku vaalitakse. Vend läks sauna vihtelema, vend läks sauna vihtelema, õde läks alla õpetama, õde alla õpetama, kui läks sina sõdimaie, kui läks sina sõdimaie, ära sina sõida sõja eeli, ära sõida sõja eeli, ja sõida sõja järele, ja sõida sõja järele, teera sõja keskelle, teera sõja keskelle. Esimesed heidetakse, esimesed heidetakse, tagumised tapetakse, tagumised tapetakse, keskmised koju tulevad, keskmised koju tulevad. Tuli sissu jast tagasi, tuli sissu jast tagasi, keeras õe ukse alla, keeras õe ukse alla, tule õde tunne venda, tule õde tunne venda, õde tuli kohe tundis, õde tuli kohe tundis, oma mees oma hobune, oma mees oma hobune, oma sapitud sa tulas, oma sapitud sa tulas. Hakkas siis vennalta küsima, hakkas vennalta küsima, kas on sõjas naine armas, kas on sõjas naine armas, sõjas armas haljas mõeka, sõjas armas haljas mõeka, kes päästab mehe sõjasta, kes päästab mehe sõjasta. Nõnda sõjas meeste verda, nõnda sõjas meeste verda, kui on meie meres vetta, kui on meie meres vetta, nõnda sõjas meeste päida, nõnda sõjas meeste päida, kui on soossa mätta aida, kui on soossa mätta aida. Ma pidin sündima septembris, kuid Saksa sõdur lõi jalaga ema. Ja ma ruttasin, et näha päikest.
Mul polnud isegi nime, kui mind ahastades pandi rõskesse hälli, kus on nii külm. Tuuled, jutustage, kuidas lõhnab ristikhein ja naerab pidudel akkordion. Jutustage tuuled. Tuule, tuule, unekene, tuule, tuule, unekene, tuule, uni uksest sisse, tuule, uni uksest sisse, astu sisse, akenasta, astu sisse, akenasta, kukku sisse, korstenasta, kukku sisse, korstenasta, käi lapse kiigu juure, käi lapse kiigu juure, tikku lapse tiiva alla, tikku lapse tiiva alla, tuule lapse silma peale, tuule lapse silma peale, kukku lapse kulmu peale, kukku lapse kulmu peale, lase lapse lau peale, lase lapse lau peale, pane lapse silmad kinni, pane lapse silmad kinni, tuule, tuule, unekene, tuule, tuule, unekene, tuule, uni uksest sisse, tuule, uksest sisse, pane jalad seina peale, pane jalad seina peale, ise heida heina peale, ise heida heina peale, uni tuleb, uni tuleb, uiga tees, uni tuleb, uni tuleb, uiga tees, tukk tuleb teda kõndi tees, tukk tuleb teda kõndi tees, maga mine marssi tees, maga mine marssi tees. Thank you.
need asju, mida nagu sul elus läheb vaja oma töö tegemiseks, need seoseid on nii meeletult palju. Need ei jõua ükski õpetaja koolis läbi võtta. Ühtegi elujuhtumit, mis praktikas sai saanud käitumisjuhist koolist kätte. Selleni peab inimene ise tulema. Aga õpetaja saab anda mingid põhimõtted, mingid ettevalmistuse selleks, et inimene saaks siis pärast ise midagi tuletada. Reeglid on klassikalised. Mitte midagi seal ei muutu. Ükskõik, mis kunsti rida me ajame. Oleme me koreograafid, oleme me draamalavastajad, oleme me arhitektid, skulptorid. Igal pool kehtivad ühed samad reeglid. Põhireeglid. Ja kunsti valdkonna spetsiifikast on seal mingid detailid erinevad ainult. Aga kui sa järgid reeglid, siis sa teed hea töö. Võibolla isegi väga hea töö. Aga kui seda geniaalset tööd teha, siis peab teadma kuskil kohast reeglid rikkuma. Teadlikult reeglid rikkuma, aga selleks, et reeglid rikkuda, selleks sa pead reeglid teadma. Et selleks on see haridus ja õppimine selles valdkonnas oluline. Minu meelest on niimoodi, et kõik inimesed teevad kogu elu katsetusi. Kindlasti on tehtud, ma ei oska niimoodi öelda, aga kõik inimesed katsetavad kogu elu. Sest lihtne on õppida, ütleks, et tark õpib teiste vigadest, eks ole, aga kõik inimesed tavad omalt küpsid ikka ise täis teha. Teevad ka. Väga harva, kui õpistakse kellegi teise vigadest.
kõik mail, et kellel mees on ja kellel ei. Last teab, last teab kõik mail, et kellel mees on ja kellel ei. Kellel mees on, see ostab siidi sukki ja kellel mees ei ole, see lased paljad päkki. Last teab, last teab kõik mail, et kellel mees on ja kellel ei. Las tia kõik mail, et kellel mees on ja kellel ei. Yeah!
Vaata, siin on uue kivid peale tulnud. Neid suvel ei olnud. Vaatan isegi siis. Ettevaatlikult, need kivid on nüüd natuke lahtised. Me eelmine aasta võtsime need logisevad kivid ära kõik. See on alles veel, jah. Siit on väga hea meil päikese loojangut vaadata. Nii, kas lähme matkaraja peale ka või? No kus teed? Aa, sa oled sealt. No mine sealt. Teie võite alt minna. See on piisab, see on lohe. Ole väike, mina ma. See on meie matkarada. Ma ei mahu, aga mina mahu. Siit läheb veel pikalt edasi jukest. Väikese lapse jaoks on sodist rada. Aga tegelikult, kui siit tulla vaatama, siis on see nagu mõnes muinasjutu maailmas võib siukene nurgakene olla. Palju kive ja palju sammalt. Ja ta on igal aastajal erinev. Ja vaata. Kuivad op selle peale toetuda ei saa. Ära selle puu peale toetu, see on maha kukkunud puu. Sa ei ole tugev. Näeta, ma ise toetusin oksa peale, mille peale ei tohtnud toetuda. See põhiskelett, mille peale ma ise olen juurde ehitanud, on maitagult saadud. Ma maitagu loengult konspekteerisin väga hoolikalt. Pärast ise kandsin endale selle perfokaartidele loengute kaupa. Ja ma olen vahepeal sinna hiljem. Mul isegi mõni tühjad perfokaardid on veel olemas. Ma pole selle küll viimasel 10, võib-olla rohkemal aastal teinud. Aga mingi 90-tasel ma tekitasin veel uusi perfokaarte, see on vahelise. Et no tegelikult skelett on seal. Vaikuste helin ja tähtesäravad ööd. Kuu kumased kutsuvad metsad ja vaiksed kaugele teed. Me oleme Põhjamaa lapsed. Kaks. Meie mõlemad. Thank you.
Kui tahad ühte head tantsu saada, siis sa pead 10 tantsu valmis tegema. Sul peab olema aega, leidma aega, tähelepanu, osutada mingile teemale, mingile probleemile. Et see probleem ei lahene nipsust. Vaata. Võib-olla vist äkki saame hakkama sellega. Vaatame pärast poole. Vaata, inimestele öeldakse, et ta tuleb ja tal tuleb kõik varrukast. Kõik loomid tuleb varrukast. Ei tule kellegi mitte midagi varrukast. Lihtsalt sama, kui sinna varrukasse pole mitte midagi varem pandud. Tühjalt varrukast ei tule mitte midagi. Sinna peab olema varem pandud, selle peab olema aega olla. Näed, läks tuli põlema. Väga tule. Ja. Thank you.
Thank you.
see on lihtsalt, et tore on, et sa ju sa vaatad, mis moodi lilled kasvavad, mis moodi teine kolmas asi kasvab, mis moodi areneb, tegelikult seda protsessi jälgida, mis moodi mingi taim kasvab või mis moodi loodus muutub, on isegi huvitavam, kui sa taiast mingit saadust saada. Minu meelest, et jah, on küll niimoodi, et teid moosi valmis, aga kaua sa tihti ununeb külm kappi või keldrisse või järgmast vaatad, aga see protsess, mis moodi see taim kasvab, see on põnev. Märtsi kuus sai tuldud siia ja siis nägi neid asju, mida muidu tavaliselt ei näe. Mis moodi linnud pesa teevad, mis moodi pojad pesast välja tulevad. Nüüd nägid igapäevaselt. Aha, nüüd hakkas lindu toitma, selge. Pojad sees. Siis vaatad juba, mingi poeg pistab nina otsa välja. Nii, nüüd on pesa tühi, pojad on laiali läinud. Siis vaatad teisel linnul, eks ole, varblasel, mis moodi kuldnäkval on. Ja. Et see on selline väga põnev. Näed sa elu teist moodi, näed protsessi. Ma ei käi kurtmas puudi. Ma siin käin teisi puid nooremaid rohkem vaatamas, mis on sellised pisemad. Ja. Et tema juba saab ise hakkama omadega. Kui inimene oskab maailma näha ja seda tunnetada, siis ta oskab pisemad asju teha. Ta peab siin keskele saama. Ära liiga lähedale. Võt nii, väga hea. Nüüd tuleme nüüd meie eemale. Kui ettevaatlikult käituda, siis ei juhtu midagi. See ongi nii, et oma lastega nagu hästi ei oska, kui lastelastega oskad õppida paremini. Inimene kasvab ja muutub ja tema hoiakud ju muutuvad. Ma võin praegu niimoodi arvata. Ja. Aga mida ma arvan 10 aastat pärast, ma ei tea. Thank you.
kuu mõtled püha puid veel tooma minna, kus veel muutub suhkruks vahtramahl sinu suu. Kes küll teab, mis ojast käivad joomas hirve, kes veel kuulab linde, kui on laulmas hirve, kuuled langeb laaste sinu endagi puust. Lasteis kui ikka, kui lapse põl sul meeles, sääl kus kord nii saatsid sinu teele, sääl ei või kõnelda karmis kirve keele. Kuuselad varristidel on lund ja vaikust, õhus tundub karsket vahtramahla maiku, äkki lõikub vaikusesse killjude saak. Hoia nagu koduma ja metsa nõlve, hoia muutumatult nagu lapse. Nukruste jaoks alle. Las